Nah, Bunda. Nah, nah. Dalam dulu. Nah. Itulah. Cari Bunda makan panggang. Hah? Apa? Petasan. Mana ada petasan? Fitri tu, Pak. Oh, samantang. Hah? Boleh samantang, Pak? Ndak, urang aja. Fitri tu, Pak. Ini, Pak, dah. Lagi lu. Lah, Jo. Ndak ado, Jo. Ndak ada. Hah? Iya. Hah? Makan. Kok jauh banget? Iya. Hah? Udah empat mak dah. Fitri lah, udah empat dah. Ah, kateh deh. Iya. Lah tu, Bunda no. Tu Bunda no. Ya, sana. Itu. Nah. Hah? Dalam, dalam. Tadi boleh.